Hello guys, welcome to the Flying Ghost. Oke, di video kali ini kita bakalan nge-explore rumah yang nggak penghuni atau sudah lama ditinggalkan sama penghuninya. Ini rumahnya bertepatan di Pasar 9 Gang Padi. Ya. Masuk ke dalam gang, ada itu sebuah gang. Oke, tanpa basa-basi lagi, langsung saja. Kita lihat ini ada Subur dan ini Wayu dan Rido dan San. Oke, dan ini gua. Oke, tanpa basa-basi, ini adalah ruangan pertama. Ini dulu. Sob. Ini dulu ini. Ya. Duh, banyak semut api ini langsung ya. Udah sini dulu. Kamar ya di sebelah depan. Ini adalah bangki. Sebelahnya bukan. Kalau di sini. Sebelahnya bukan. Jelas. Ya, di sebelah adalah Dan barat. dan enggak terus juga ujung tengah. Ini rumah orang kaya nih loh kayaknya. Garasinya lagi. Itu ada garasinya guys. Yap, ini, sumpah. Plus aku kurang terang loh. Ini suara. Ini ya. Ke atas kah? Oke guys, langsung ke atas. Pening gak belum? Pening kan? Sumpah ini pening loh. Iya. Aduh, tengok di atas guys, mana tahu ada sesuatu. Udah, ini ruangan dulu satu. Ini kamar. Ini kamar. Kamar. Dan ini adalah ruang belakang. Udah ke belakang kita yuk. Mesti kita ke atas. Sumur, mana tahu ini ada ruangan kecil. Itu bak. Iya, itu bak. Ini bentar ya. Sok. Oh my god. Oh, dan ini. Oke. Langsung masuk guys. Lo dengar? Wih, dengar gak? Bulan purnama. Oh iya, ini belum. Udah. Ini bulan purnama nih. Iya tadi udah pertama. Itu ada ruangan. Ada ruangan kosong guys. Ini tangga. Ini ada ruangan. By the way. Nah, sebelah nih. Iya. Oke, ini ada di bawah lantai. Ini pes aku nggak tembus loh. Ya gitu aja. Mana tahu ya kan. Masukkan ruangan pertama. Masukkan ruangan pertama. Ada ruangan kamar atas. Ya, di sini. Dibilang Ini adalah ruangan atas loh. pusat hutan ya. Jelas dari atas hutan. Di kakiku pun belum. Dan ini adalah ruangan. Jangan aku nggak kau jangan. Ini adalah ruangan atas guys. Ini adalah ruangan atas. Dan ini kaget aku udah kurang ajar bro. Dan ini adalah genteng ya. Ini genteng. Ning sumpah. Yuk kita turun aja yuk. Cepet. Yap, kita bakal turun sampai di sini. Semua turun. Oke, saya turun. Oke, tutup. Jadi
Terima kasih atas nih. Bentar, kita di sini nggak enak kalau nggak minta permintaan, oke? Kayak biasa. Satu, diem dulu ya. Siapapun penghuni yang ada di sini, kalau kalian memang benar-benar ada di sini, tolong tunjukkan suara atau berupa penampakan. Kalau kalian memang ada di sini, kami akan menunggu sekitar 10 detik. 1 2 Siapapun penghuni yang ada di sini, tolong nampakkan wujud Anda jika kalian memang ada, berupa suara atau penampakan. Ayo keluar, kami nggak mengganggu kalian. Ada. Oke. Ayo. Ya guys, kayaknya udah nggak ada. Oke, kami permisi pulang. Yap, kita bakalan pulang sekarang. Terima kasih. Anjing, apa itu?